toh umlou, kikarah soh kei jeng na. Koi le koi pen hi kilhem u hitam kihe talou ta chu. Koi in koi lhep ham kihe talou, kikarah soh kei. Pu Vumson naulak bang chun, Khemchan in eilhep mo hi e. Ama sei bang bang hoilai kisei doh le, ahi, melse jep ding ahi e, ti ho tabang. Na, means, aman eina lhep mu dan ahi e. Thu mumal behseh poi, tahsan um tapoi ti ho tabang. Ahilou ahile Pu Henlenthang Thanglet bang chun, Litana bang chu Tangkhul ho toh kihou theilou phat na chu Manipur Chief Minister Khemchand koma chu lekha chu hin jih suh in lang, UNC chu nangho nei control peh uvin lang, kihou suh mai ute ti a kithot ahi e, emergency tah a kibol ahi e. KZC chun Churachandpur specific seh seh kitham theilou hi a, district dang ti ho po kabol u ahi ti kit. Asunga talks internal chu vet le, Pu Letjamang cabinet minister muna di lobby kit. MUC arranger chu koi ham ti le Pi Nemchan ahi kit ti ho tabang na. Pu mo kihai um lou chu, leiset hi. Ale, chi ka vet na hi le chun, ipi ti di ham, koi koi jou a lhep mo ham ti chu. Lungset um tah nam, lungset um tah lamkai hi tauvin. Stalemate ti di ham na, kimo sudong, aban chi ji um thei talou. Lead bol ding dan he thei talou dan uva kamu in, stalemate dan a kamu in, lungset um tah ahiuvin. Alangkhat na i vet le, Pu Hejang Misao jong masanga separate administration, Kuki activist pa, na national media lah dunga peace, peace sam kit ta na. Peace sap dan jong chu, hiti le khat ti le ti lang pang hita, SAUT lang hi behseh talou na ama jong asap dan ho khu masanga purely SAUT hardcore khat hi a, tu langa chu behseh chu um kit talou. Mai pha ho la, media lah dunga, ipi ti di ham, ama mature jong hu mature jep hitan tin, talking points ding jong chu ai khat jep hitan tin, ama jong thupi tah chamna um ngai. All community have to live together, ti ho pang sei ta na. Ahilou le anti-peace elements ho chu law and order dungjui a tham u hen, ti ho tabang sei tei ta na. Chi vet na le, mipi lunggel hi kikhel gam tai. Ti chu hin, Pu PS Haokip bang chun, ki resign u hen separate administration na dinga. Phat um nalai e, MLA ho ti ho tabang na. Ahile le, ajeh chu election masanga sei chu ki resign sah diu, amaho mai sot kai kit diu, thum vei li vei bol diu le government in i thum u chu eipeh diu ahi ti pa chu, tua hi, ajo talou. Election jong hi kikum lou di tai ti. Candidate ho hi hung ji uva, keiho koma, thingnoi koma hung tao ji uva, amaho jong hung tao ji ji uva ti ho tabang sei kit ta na. Pu PS Haokip jong. So, people, it's a learning lesson for everyone. Mi jouse hin lesson a learn hita le kilom in na. Kamu dan a thil hi kikhel tan. Ma jouse hi angai ngai ahitai.